Ia e te whaatalo whātu fōi I le tinu malo le tinu I Samoa nei whapea fōi ma tinu ma tata pokalani masani le nei ma whelo inga ma taitai o le tinu. Lawa fionga o ta umo mua o le ua tula I mai le whaamaonia le kabineta komisi suesu e lato te suesu e ina whaalabalave le sa tu mai o mali wai pepe. O le fōlinga mai o lo whaia le suesu e ngā leo leo whaatino suesu e ngā matanga le ngā sulfu manului. Alani me walena toe to feel nei komisi suesu. Suesu e ngā lai whai leo leo. Ia ma suesu e ngā fōi e whai e whau mai. Ia ai ke le mele I kua e a fia I kula whongo. Ma fia e fi ngaunga I e whai ngai I le vāo o whau mai ma kenga whau mai. E vaila al kabineta. E nero le mele o le anga kasia mea I le se ma le sao. E whao ngai ngō vaila au. E nero la le le mwhaila ngā ngofongo fwoi I le malo. La walva I lau kele le malo. E ke le mele I e kua. E le ngā o le se o mea. O le mea lau kele. O le afio. O wala whakingo e ngā rua ngā fwomai ma kenge fwomai. E mai se alwhi ngaunga le whaingai. E le vāo. O kenge fwomai o la kou. O la whukele la kou. Loa ma. Le tūranga whapena. E le o lavanga o mai le awivi o le pulanga. O le pāwa mea lea e kalango ia. Pela le tūranga na el vaenga lau tele al malo ia. E o kele aku se afianga e le mwhai o ngā o iai le susuenga ia ngā pāwa mea vaila au. Ma le whaanga vaila au. A kuaku la. Mela na o le mela o le malo kilo kuaku mea. Le mo mea o le whakingonga ngā ruenga lau tele ma le organization structure. Le tūlanga toi tilo iai. Ia wala lo whaatino e ngā ruenga fomai ma tenu fomai. Le sa o whaakakua le si mea. Il mola nga ia lumanga e o kaun kilo fo mai o lava ia le malo tu la o lava ko fai kuinga o le nga ke fo mai ele se fo mai a kula mai la e ko siak ia fo mai ia meia po sa o le ia baila e fai la skele a nunu to au le tangata fo le tele o ka ngungu ko a la meio me lo ko ile o bia a fengo finga mama ma Vai lo fiona le si ta ko na ko lo fi ile tulanga le sa to fia I fo I se komisi so e fa pito la mo tanga buenga o le o fa sinonga e fa tino e me se la fa sinonga le o fanua maswafa la o fio. O la tonu lava se fa nau ngai lau. I la o fio e tatawa na e pepa msilongo fanua maswafa. Le mafo anga o le susu anga le anfai. On o tele e fai tionga tangata. I le tuai on vatu ia ona tusia fai unga. Tuai ona fai unga whamisunonga ua uma on fai. O isi fai unga ua kausanga. E le rui pu whioki umakanga sa whaia le whamisunonga. Le lana lea na mana tuai le il parlemene. Mal malo. Tonto tua fai susuanga. Ma le nganga nei ai. A fai e tula mai le la tu susuanga. E maua il taimi na sesio. E mafuai. E ona fai ale unga al parlemene.
ele se whamasino. Ae o awhia. Le tāua i o le mele nei. Kanu mai ngā whaku le tula i mele malo tuto tasi o Samoa. Whako a kupu ale se mewa pēa. O whaile komiti su ele pale mele wha sanga i le whamasinonga o whanua maswafa. Me ngā lenga ke i e le tūlanga fo le al samania mai i whainga le tu whamitara e mo ia la e le i o mai ono le vawhia lo lai a leo ngā fo i o le mea le whatu a marmara mai whamasino e ma whaianga samangia le pale menga i so skimi a le tūlanga la na e le tele o talusanga ainga e leo le leini whaia i unga pe koenga whaia i unga a ua uma whaifa amsinonga lena lai ana mea konga ngā lenga lai ngā whai le komiti susuena whanau maila le komiti susuena le ano whautuanga e se whaamarosia ati lei whaanle ati lei le whaamasinonga o le si vaenga o le tūwhori le vai whai unga o le situ o le komisi foi le o whato te lele le komisi e whilwhilia ia whaamisino te lera te unga le leila o iei nei ia wene te whata mala ia whaamisino le tūlanga whatino ngā lato ngā luenga no lea o iei le president le wele president o le whai ele malo o ia le parimene susuanga o whaamisino ma lato ngā luenga whai Mai nisi e mana ia tu whaatasi le whamsinonga le whanua maswa whailalo le o le whamsinonga foi le maualunga Supreme Court. So fina malo lo. Kua mai o io a le whawai. Se a koti e rua. A whaingei mea io whamasinonga whanoma so ngā Samoa e maramala mea lako mea. Ai alu ia ngā mai fwoi leo palangi whai mea Samoa. Mea lea e maramala mea tātou ia tātou tū ma tātou wanga i whanua. Le tūlanga na lai malosi le ia te tūngere kaunga kawanku ese pēr le ma le fwoi la ua tawanga iai le tautunga e tawan titulu pēr le tūlanga ia ese al whamsinonga o whanua msoafa ese whamsinonga o fwoi le o tōni ngā tūla whono. Ia tu ese a mei rua. E uri koe ku whakasia. Le tūlanga lana wal te mine. E me whai ai whamsinsiri o na apaku i o. Le nganga la vo ilene. E li kaun koe apa mai fua whamsinsiri i whai pei unga la tau ia i ma umaya. Tūlanga le whape mana ia e fo ini lo ia I tūnga whamsinonga le whanua maswa. Ke lo mea ngā pe a whai. A whai lo al mea ngā roinga e umange. Wa oki uma sa mo vai. E war ko kongi o lo ia ngā o e fo I mau mea whai ko kongi lo ia. E lo inga la wa ki rea inga whao mea singa a inga wa wha maka poko e lengi o lo ia. Yo whaftai o whai ngā vaso nei lau whiunga le tau nume le whiunga wawasa mana ia le Winston Peters ia. La fwoi se whamui mua whio inga ma le malanga mai fwoi le whiunga wawasa. E whiono lana me taupu ia e whataltala noa mintu fwoi a le sau ia le li ia ua uman whaasala lau le whaapopo atini o Sele New Zealand Pacifica.
ya la do no fo mo ma fa fo pe ska ko li si la po a ko mi e tu at via St. Peters in me tatu te na e fa e fa fi fo si malo fo malo le pa ta u ai o le talu no mai tonu to si lunga le se le ni fo le fatino e tatu ngalba wa melol mana on kwa ke le nga ya fono nei le pare mene o ko ka le lisi le fai pule mo mio o avo io fa le o fa le mai o wala nga lu le me ma bia ya ole sovraine vo talwai è un sale si fermai le i sat pita ele fermai lan tu alo ia tu sapso so di me fo i sapani ia ma o ngā luenga ia whai ai taimi umo whai taimi umo ngā luenga al malo ia fua ele afo i tupe al malo al me fo nalanga whai mukirkilo ai ia le vaenga iwa ia tupe mo al malo po ai nisi ala o ia ila lato wha moe il tongi no la whanga whapopo ya le o fionga le o kalame fo ile o nga luenga fa mai tai ya e ono fa tala no nesta sina mo ta upu malang mai le fionga yo ele mfainga le o ya so a ole fa polenga tele le yai kwa mo mia ele fa fatto angani tanto fengalo nga tu Pacifica e ko wa kawang fa soko ya ko fefe la fa fatto nga fen soko on afu mai o ila e o tu e tau al pobre me palanga ia yo apu mamoli mangiaki ai ngi se kau ia matele tu pe al malo ni sila mo la ku export revenue mo e taulia tele meia e to ni sila ia le sala mel na ole ese ole tapu lea tau fiel son avatu tanga te to no pe suka chef eli misela u mele ya pe suka fe eli misela la cap le manatu fo le ni si le pe se te mi su ye manatu le au fiola la ni sila Samoa Maori palang su ye so la to mafau tu uai winga whapa i ngā re moe malu a mai kupe mai le malo e o loa makaonga e o whao ngā kauru kai mea o piki ngea laku apu mange laku angiang la e wha e ka fiofi la le sona vatu tangata e le nganga fo le lo le malo ni sila a vatu i a tonu o se mea e awa o maria tu e le vanga lea e le ngā luenga lai kokongi e le si mea vai ai o le mea New Zealand pe o lai tongi tangata ia nofo ma moe e wane i o e whenga luenga e ang son kua ile i lunga maki rea ia ngofo kakam fia mo moe e wane o e whenga i mea so ngā ruvale fole a ko i kia o kusa la kupe vo ile le moe ile moe ma ai fua ile ola o isi tangata ia male alo whenga luenga ai le tulanga na ia no i se talanga se koe whukunga i le kapu ina ia mwhai to telen tatu tangata e ofia tu tonu mo mora tunga luenga ni whila pena mai mo lau ma whiu mai le tālonga la au ni Joseph Baka i whai mo vai aso sao baka ia mana ia lo tong fai anga se
pe whanua, pe whakonunga maua e Joseph Paka le awangoa e whasioki ai la panga pe anga si mausonga malosi ia ua respect seki o lawa ia kula le vaivainga a koa Joseph Paka le lava le pengseki le mea e alu e ke fusu i mea penge o lo mangai a koa lea e lo la tau fila o ki tiro ki ai le kai fit e sa o tala no i ai e no umal ta longa le talo ai o fei ai ua ngapal mamlama o la fei au ua ngapal ko kele i o isi fei au ngai ai le atu whanongo le mana o mai e waku e ngolai ka lau ki loa kele le potential le atu ai a lau kama lea ia ngei ua ngapa e langa poko kele le paka le fai le e whaasusu ia Joseph Paka le whangsusu hoi e pei e fai pei o longa ainga e le ke ai kai miuma e wala mo wala ngatu la sa ufa kuenga ia kulanga nga le ufa luanga ia la ki mo maka pe longa winga o fai kanga fai se sanga longa winga le fa ya le lila a wanga mo mia si tangata e se fo ilanga fai a nga malanga skai e fama a me se alta ta ho le o le pu ho le me fil pa ki ron ko nga kan ka fa penga e mo mia e se fo ilanga skai Yo la nga vai o le vai nga ka e ri soli tut ka pole. Ia o le na ua pa i tu ta to po kana mo le vai aso to no foi pa po ngai vai aso asa pa pa e tu lo filma le tai o le tu no aso foi.